Apakah suara ngorok ayahmu lebih kencang dari alarmmu? Ini alasannya. Pria mengorok lebih sering daripada wanita, dan itu bukan cuma karena mereka lelah habis nonton olahraga. Sebenarnya, itu karena saluran napas pria lebih sempit. Itu bikin lebih gampang berisik di malam hari. Jadi, kalau kamu dengar suara ngorok, jangan salahkan dia, salahkan biologinya. Untuk fakta seru lainnya, jangan lupa subscribe ya.